Ada sebagian berpendapat ulama termasuk dimasukkan kepada tijarah ini adalah kita menjual profesi kita. Nah, jual profesi itu nang kaya apa? Seperti para pegawai-pegawai negeri. Nah, itu jual profesi. Nah, profesinya kan begaji kalo tuh. Nah, jadi begaji, lalu ulama nang apik itu mendorong bahwa para pegawai negeri itu bagusnya bazakat, zakat profesi ngarannya. Dihitung seperti tijarah tadi. Nah, dan zakat ini boleh aja, sekira jangan banyak hitungannya, karena mun banyak kena bisa sayang. Nah, setiap inya gajihan itu, setiap inya gajihan, niatakan zakat bedahulu. Niatakan zakat bedahulu. Misalnya inya awal diangkat misalnya bulan Syawal. Aturannya kan Syawal akan datang kena berapa kumpulan gajinya misalnya. Tapi kadang-kadang nang beisi gaji nang pas-pasan nih habis tarus guru ai jar. Artinya malahan kada mayu ja gajihan jar. Nah, gajihan dari gaji nini nih, dari gaji pegawai negeri, dari gaji napa, gaji pegawai perusahaan. Nah, padahal banyak tuh. Ada nang 8 juta, 10 juta. Amun kumpulannya berapa setahun? Ya, nang 10 juta gaji sebulan nih tuh, setahun berapa? 120 juta nih tuh. Tapi nang ngaran kada takumpul, habis macam-macam, akhirnya kada tazakati amun dihitung setahun. Nah, lalu mensiasati, mensiasati kaya apa? Setiap bulan inya menerima gaji, nah, alangkah baiknya itu diberesihi, dikaluarakan 40% daripada gajinya itu bedahulu. Jadi misalnya gajian 10 juta, kaluari bedahulu 250 ribu. Nah, manyarahakannya nitu ka nang berhak menerima zakat, nang kira-kira satahunan nitu kada cagaran sidin nang itu tu hilang berhak menerima zakat tuh. Nya zakat bedahulu ni boleh, tapi nang menerima tu harus tetap berhak menerima zakat sampai di mana kita nang ini wajib zakat. Contoh misalnya kaya zakat fitrah. Kaya zakat fitrah ni boleh bezakat fitrah wahini nah. Boleh zakat fitrah wahini boleh sudah. Jangankan wahini, awal Ramadan sudah boleh zakat fitrah tu. Tapi kewajiban zakat fitrah tu apabila malam hari raya. Artinya malam hari raya tu urang nang bazakat fitrah itu wajib bazakat ketika inya manamui akhir Ramadan dan awal Syawal. Jadi syarat wajib zakat fitrah itu batamuan akhir Ramadan dan awal Syawal. Artinya apa? Kalau urang tuh akhir Ramadan jam 5.30 mati, walaupun inya dipatak hari raya, kada dizakati. Karena inya kada wajib zakat lagi. Kanapa kada wajib zakat? Inya kada batamuan malam hari raya. Atau ada urang baranak malam hari raya, baranak habis magrib, malam hari raya baranak, itu bayi kada wajib dizakati fitrah. Karena kada wajib. Kanapa kada wajib? Kanapa kada wajib zakat fitrah? Karena kada batamuan akhir Ramadan. Nah, jadi kita misalnya bazakat fitrah wayah ini boleh, tapi serahkan itu zakat fitrah ka urang nang ketika malam hari raya sidin itu berhak tetap menerima zakat fitrah. Amun kita misalnya manyarahakan, "Nih, aku bazakat fitrah si Harun," misalnya. Kenapa? Karena Harun nang ini fakir miskin. Nah, misalnya run lah. Nah, kusarahan zakat fitrah karena harun ni berhak menerima zakat fitrah karena harun ni fakir miskin inya. Sah dosa. Nah, syaratnya napa? Harun ni sampai malam hari raya harus tetap miskin. Bila ternyata di penghujung atau misalnya pas malam salikur harun tasipak intan baikungan. Nah, jadi sugih harun. Jadi sugih, malam hari sugih harun. Aku ni biasa befitrah. Nah. Bila purun bulikakan run ai nang fitrahanku tadi. Nah, jadi zakat provinsi toh, zakat provinsi. Amun mahadang takumpul duit setahun, bisa kada tejakati. Bisa habis duitnya jua. Nah, nang bagus tu diberesihi saban bulan, diberesihi. Misalnya nu 10 juta gajihan di perusahaan atau di apa. Nah, potong 40% daripada nang itu langsung. Nah, niatakan membersihi harta dan kada cagaran berkurang harta tu. Itu malahan membersihi harta, malahan itu mengembangkan harta. Itu janji Tuhan sudah. Zakat itu maknanya bersih, berkembang. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallah faulaika humul mudh'ifun. Sesuatu yang kalian berikan daripada zakat, turiduna wajhallah, kalian menghendaki zat Allah, faulaika humul mudh'ifun, mereka itulah orang nang mudh'ifun, nang malipat gandaakan hartanya. Nah, Tuhan menyambat nitu, maulah Tuhan berdusta.